Geçirmää bölä muzıkalı buluşmayı teklif etti iki dost, Sergey Bıyıklı hem İlya Ekonom. Onnar artık çok yıl Sankt-Peterburgta yaşêêrlar, ama savaşêrlar ana topraannan baalantıları kaybetmemää hem ilerletmää gagauz kulturasını da, bulunup Sankt-Peterburgta Gagauzlar Birlii kurumunda. Bu sıra gelip ana küüyünä, iki dost kararladılar insannara baaşlamaa ayırı bir avşamı avtor türkülerinnän, derin emoţiyalarlan hem buluşmaklarlan yakın insannarlan. Bölä konţertin hazırlaması için ideya oldu "Ana topraamıza gelärkana", dedi Sergey Bıyıklı. Onun şindi, ani savaşêr taa ne kadar sık uzaktan tülü küüyä dönmää. Üreemizä ölä geldi, nasılsa taa yolda gelärkän, çıkarkan buraya dooru, ölä geldi aklımıza da, a beki insannar orada toplanaceklar Paskellerin 9-una. Bu yıl ölä uydu, ani hem Paskellä, hem Paskellä 9-una biz gelelim. Bu günä dä kendiniz bilirsiniz, nasıl bir dä Gagauziyada toplanêr çok insan. Düşündük, ani insannar bu kadar olursa burada, yapalım onnara bir parça, ani bizi diil ani getirtsinnär akıllı, ama verelim onnara bir sevincilik, bir. İlya Ekonom söledi, ani neredä dä olmasa insan, onu hep o kadar çeker kendi taraflarına. Praznik yapalım bu insannara. Burada, buraya geldiycän, lafettik bizim dostlarımızlan, onnar da kayıl oldu. Da oldu, olêr bir konţert, büün, ani sanêrsan islää geçecek. Bölä tekliflär önemni diil sade küüyün kultura yaşaması için, ama pek lääzımnı, ki taa sık baalantılar olsunnar insannarın aralarında, dedi primar Natalya Popova. Büün bizdä bu avşamı götürecek, onun programasını yapacak bizim kendi küüyün yaşayannarı Sergey Tihonoviç hem İlya Dmitriyeviç. O insannar, angıları, ani koydular bütün kendi yaşamasını kendi türkülerinä, kendi sanatlarına. Büün onnarın sayesindä bizim küüyün içi, bizim insannar içi işiderlär er-erdä. Onnar çok paalı insannar bizim küüdä, saa olsunnar. Onnar büün toplêêrlar bu kadar insan, şennik yapêrlar. Biz dä onnara saa ol deeriz. Konţert programasında taa pay aldılar gagauz artistleri dä: Andrey Palik, gruppa Tozi, İrina Gerasimova, Anna Zabun, İvan Kisakov hem taa başka muzıkacılar. Anna Karapirä, Leonid Arfanos, GRT Haberlär. Benim gençlikte başım beyazı.